Quand je l'ai vu assis dans le couloir, ses yeux brillants dans l'ombre, j'ai tout de suite senti que quelque chose clochait. Ce chien, il ne bougeait pas, mais il me fixait avec une intensité presque humaine. Ce n'était pas normal. Je suis rentré dans la chambre, refermant doucement la porte, mais le silence me glaçait. Puis, un léger grattement a commencé, juste derrière moi. Pas un bruit d'animal, c'était régulier, précis, comme s'il écrivait sur le bois. Quand j'ai posé ma main sur la porte, j'ai entendu une voix grave murmurer « Tu as enfin compris ». La porte s'est ouverte d'elle-même. Le chien se tenait là, debout, et il souriait.